Hrơi anai hrơi tal tlâo bơyan Paskha. Ta mă hră hiăp Adai Yôhan 6, glông 41 truh pơ 51. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi rai pơ Kâo, plă Ama Kâo Pô pơđar laih Kâo, ƀu dưi Ñu ôh. Hăng Kâo amra brơi kơ ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng hrơi čơrơnuč. Hmâo čih laih amăng ƀing pô ba hiăp Adai: Ƀing gơñu amra hrăm hăng Khua Yang Adai. Djŏp pô hlơi hmư̆ hăng hrăm mơ̆ng Ama amra rai pơ Kâo. Ƀu hmâo hlơi ôh ƀuh laih Ama, kơnơ̆ng kơ Pô mơ̆ng Khua Yang Adai, Pô ƀuh laih Ama. Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih: Hlơi pô đaŏ gưt kơ Kâo, ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip. Prin tha ƀing gih amăng tơdron blĕč, ƀơ̆ng laih hăng djai laih. Anai ƀañ trŭn rai mơ̆ng adai, pioh hlơi ƀơ̆ng huăi djai ôh. Kâo pô yơh ƀañ tơlơi hơdip trŭn rai mơ̆ng adai. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar, hăng ƀañ Kâo amra brơi jing čơđeh asar Kâo pô yua kơ tơlơi hơdip lŏn tơnah. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng, hrơi anai ta hmư̆ laih sa črăn hră hiăp ơi Yôhan čih: Ƀu hmâo hlơi ôh dưi rai pơ Ama Kâo, plă ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, plă ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ gưt. Sĭt yơh, adơi amai adơi ayŏng, mơ̆ ta laĭ djơ̆ yơh. Abih kơ ñu, ta đaŏ gưt kơ Ama Adai, Ñu brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ta. Ñu brơi tơlơi hơdip hăng tơlơi sĭt kơ ta. Ta ƀơ̆ng ƀañ, ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng Ñu, hrup ta ƀơ̆ng laih čơđeh asar Ñu. Ñu djai laih ƀơi kơyâo bơrơkal, drơi Ñu, drah Ñu, jing kih buah kơ tơlơi soh sat ƀing ta. Yua anŭn ta čơkă drơi drah Ñu, hrup ta čơkă Yêsu Khua dŏ mă drơi jăn pran jua ƀing ta. Ñu yơh ba ta tơlơi hơdip hlŏng lar. Jăng jai ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, asơi huă añăm ƀơ̆ng, jăng jai đôč adơi amai adơi ayŏng ah. Pô ƀañ tơlơi hơdip anai yơh, ta tui hyu sem. Kông ngăn yôm phan biă brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Yua kơ ƀañ Ñu anŭn truh pơ hrơi tuč čơrơnuč, ta amra ƀuh tơlơi hơdip hlŏng lar Ama brơi pơyơr kơ ta. Yua anŭn ah, jăng jai ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ta ngă hiam, hơdip hiam. Ñu mơ̆ yua kơ drơi jăn pran jua kơ ta, ta tui hyu ĕp pơ Ama Ñu. Hlơi kiăng khăp kơ Kâo rai truh pơ Ama Kâo, pô anŭn yơh hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Sĭt yơh amăng hrơi anai, mơi hmư̆ hiăp Ih, hrup mơi dŏ tŏm Ih yơh Ama. Yua dah Ih dŏ tar ƀar lŏn tơnah, dŏ mă pran jua mơi, dŏ mơ̆ng abih pran jua mơi kiăng gưt kơ Ih. Mơi amra ƀuh pơ Ih mơ̆n. Yua dah kơ tơlơi hơdip jăng jai anai, lu kơ tơlơi tơnap tơnong, tơdah mơi ƀu gun găn ôh Ama, mơi rai pơ Ih. Yua kơ Ih ƀañ tơlơi hơdip, yua kơ Ih ƀañ tơlơi sĭt, tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua anŭn mơi tui sem truh pơ mơi tha rơma, luč drơi pran, pran jua mơi pô, mơi hyu ĕp ƀañ tơlơi hơdip anai yơh, yôm phan biă. Amra mơi ƀuh Ama Ih, tŏm Ih ƀơi Yêsu Khua. Bơni kơ Khua Yang, bơni kơ abih bang.